dauden krokodilo. No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's to your way. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you. I'll be there for you, 'cause you're there for me too. I'm still in bed at 10 and work again at 8. You burned your breakfast so far, things are going great. Uda berririk ez guretzat. Nor da beti zu klubeko partaidea? Elena? Ni nahi! Eta ni baita! ni. Ni daukatzen. Nik ere bai. Hor dauka. Horri, abe, non dago? Ez, I'll be there for you. Nordatxonetan kalimotxo bat eskuan duela aurkitu dezakegun pertsona. Ya, ez da egin bidela. Eta ez gusta ti misma, no? Hombre, sí. Ez duzu gustoko kalimotxo? Nik bai. Nik ez. Baina gerokoak. Garagardoa! Kalimotxo. Musikaren! Nor da abarkekin gehien irauten duena. Bueno, nire dantzaria. Ez que, claro, dantzea eta dantzea, abarkekin iraun. Nora harrapatuko genuke dutxan aitormenaren kanta abesten. Bueno, ez dietan. Hola? Emma, ez? Kaixo? Emma! Nor da musika euskaraz gehien entzuten duena? Hago dudarik. Elena, ez? Bai. Jone. Begietara begiratzean hitz egin gabe. Nor da herri guztietako festetara doan pertsona? A ver, zantzun nahi. Ez duten dagoela. Hola? Elena. Kaixo? Herrietara? Murgia, Zigoitia... Zani. Uste horietara. Zani. Zunez. Ez da dago, ema dago. Your week, your month, or even your year, but I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you. I'll be there for you. Vale. Aurrera. Nora aurkitu dezakegu ez janeko kontzertu baten lehenengo iladan. Que esti? Edo esti? No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's Ja. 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 Garatzatza. Zunez kamenia?